이후에 여호와의 말씀이 환상 중에 아브라함에게 임하여 이르시되 아브라함아 두려워하지 말라 나는 내 방패요 너의 지극히 큰 상급이니라. Abraham menjawab, "Ya Tuhan Allah, apakah yang akan Engkau berikan kepadaku karena aku akan meninggal dengan tidak mempunyai anak dan yang akan mewarisi rumahku ialah Eliezer orang Damsyik itu." 아브라함이 또 이르되 주께서 내게 씨를 주지 아니하였으니 내 집에서 길린 자가 내 상속자가 될 것이니이다. Tetapi datanglah firman Tuhan kepadanya, "Demikian orang ini tidak akan menjadi ahli warismu, melainkan anak kandungmu, dialah yang akan menjadi ahli warismu." 그를 이끌고 밖으로 나가 이르시되 하늘을 우러러 무뼈를 셀 수 있나 보라. 또 그에게 이르시되 내 자손이 이와 같으리라. Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. 마지막 절 같이 읽습니다. 또 Lagi 그에게 firman Tuhan 이르시되 kepadanya, 나는 이 "Akulah 땅을 Tuhan 내게 yang membawa 주어 engkau keluar 소유를 dari 삼게 Ur 하리고 Kasdim untuk 너를 memberikan negeri ini 갈대아인 kepadamu 우르와에서 menjadi 이끌어낸 milikmu." 여호와이니라. 표 함께 고백하도록 하겠습니다. 시작. 예수 그리스도 한 분으로 충분합니다. 오늘 언약의 하나님이라는 제목으로 말씀을 증거하겠습니다. Hari ini kita akan mendengarkan firman Tuhan yang berjudul Allah Perjanjian. 우리가 때때로 우리가 많은 계획을 세우고 또 생각을 합니다. Kita pasti seringkali membuat suatu rencana, 근데 우리 생각대로 잘 안 되고 계획대로 안 될 때가 있어요. namun pasti ada saat-saat di mana kita tidak bisa hidup sesuai dengan rencana atau kehendak kita. 이사야서 55장 8절과 9절의 말씀입니다. Seperti dalam kitab Yesaya 55 ayat 8 sampai 9. 하늘이 땅보다 높음같이 내 길은 너희 길보다 높으며 내 생각은 너희 생각보다 높으니라. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu dan rancanganku dari rancanganmu. 하나님은 우리의 생각보다 크신 하나님이십니다. Sebenarnya Tuhan Allah kita itu adalah Tuhan yang lebih besar dari yang kita bisa bayangkan. 아멘. 우리의 계획보다 더 완벽한 계획을 가지고 계십니다. Ia mempunyai rencana yang lebih besar dari rencana kita. 오늘 우리 사랑하는 성도님들이 말씀을 통해서 하나님의 계획 속으로, 그 응답 속으로 들어가는 시간 되기를 축복합니다. Saya berdoa dan memberkati, kiranya seluruh jemaat Tuhan bisa masuk ke dalam firman Tuhan. 앞서 아브라함은 어떤 응답의 길을 걸어갔습니까? Apakah jalan yang ditempuh seorang Abraham? 언약의 길을 걸어간 Abraham adalah seorang yang berjalan di dalam jalan perjanjian. 창세기 12장에 하나님의 말씀을 순종하고 갈대아 우르를 떠나왔습니다. Seperti dalam Kejadian pasal 12 di mana dia keluar dari Ur Kasdim. 그때 하나님께서 너에게 큰 민족이 되게 하고 복 주셔서 창대하게 하겠다. Waktu itu Tuhan berkata bahwa aku akan membuatmu menjadi bangsa yang besar. 그래서 그 언약대로 하나님이 이끌어 가신 것입니다. Dan itulah perjanjian Allah dan Tuhan menuntunnya sesuai dengan itu. 갈라디아서 3장 6절에는 아브라함이 하나님을 믿음에 그것을 그에게 의로 정하셨다. Galatia 3 ayat 6 juga berkata bahwa cara itu jugalah Abraham percaya kepada Allah. 우리가 영적 아브라함의 후손으로서 우리가 세움을 받은 것입니다. Jadi kita semua telah dipanggil sebagai keturunan-keturunan Abraham secara rohani. 그렇다면 아브라함은 어떤 응답의 길을 걸어갔는지 우리가 보겠습니다. Kita juga pasti akan melihat jalan yang ditempuh seorang Abraham. 아브라함과 롯 두 사람이 똑같은 상황에 처했습니다. Abraham dan Lot, mereka berada di situasi yang sama. 근데 다른 선택을 해요. Namun pilihan yang berbedalah yang mereka pilih. 아브라함은 야, 우리 싸우지 말자. Dan Abraham pun berkata, ayo kita jangan bertengkar. 네가 우하면 내가 좌하고 네가 좌하면 내가 우하겠다. Jikalau kamu ke kanan, aku akan ke kiri. Jikalau kamu ke kiri, aku akan ke kanan. 그때 롯은 어떤 선택을 합니까? Dan Lot mengambil pilihan seperti apa? 눈을 들어서 저 소돔과 고모라 땅을 봤어요.
Dia melihat tanah Sodom dan Gomora. 물도 많고 풍부한 땅입니다. Itulah tanah yang subur, berlimpah dengan 이 air. 롯의 눈으로 보니까 에덴 동산처럼 보이고 애굽 땅처럼 보여요. Ketika dia melihat Sodom dan Gomora, itu terlihat seperti Mesir, itu terlihat seperti Taman Eden. 롯의 눈은 육신의 눈으로 그것을 바라본 것이에요. Lot melihat dunia dengan mata jasmani. 근데 13절 말씀에 소돔 사람은 여호와 앞에 악하며 큰 죄인이었더라. Namun di ayatnya yang ke-13 menulis, adapun orang Sodom sangat jahat dan berdosa terhadap Tuhan. 롯은 육신이 원하는 선택을 했어요. Lot, dia mengambil pilihan yang berdasarkan kedagingan. 아브라함은 하나님을 의지하는 선택을. Namun Abraham mengambil pilihan yang mengandalkan Tuhan. 지난주에 우리 말씀을 함께 나누었죠. Kita telah mendengar firman Tuhan minggu lalu. 갑자기 전쟁이 일어나서 롯과 그의 가족은 포로가 됐습니다. Terjadilah suatu perang di mana Lot dan keluarganya itu pun menjadi jarahan. 그때 아브라함이 318명의 이 군사를 이끌고 가서 전쟁에서 승리하게 돼요. Pada saat itu Abraham mengutus 318 prajuritnya untuk menyelamatkan Lot dan keluarga. 롯과 그의 가족들을 구원합니다. Sehingga Lot dan keluarganya pun selamat. 근데 참 이상한 게 있어요. Namun ada suatu hal yang sangat 그 정도 문제와 갈등이 있었으면 롯이 소돔 고모라 땅을 떠나야죠. Seharusnya ketika sudah ada masalah di Sodom dan Gomora, Lot bisa saja langsung memutuskan keluar dari situ. 여전히 그 땅에 머물러 있어요. Namun tetap saja dia masih tinggal di tanah itu. 다음 주에 그 결과가 어떻게 되는지를 또 우리는 보게 될 것입니다. Dan minggu depan kita akan belajar dan melihat hasil dari kekekuhan seorang Lot. 전쟁에서 승리한 이 아브라함이 군사들과 함께 돌아오게 됩니다. Dan akhirnya Abraham yang baru saja menang dengan prajuritnya kembali ke perkemahan mereka. 창세기 14장 17절에서 23절까지의 내용입니다. Ini ada dalam Kejadian 14 ayat 17 sampai 23. 그 오는 길에 살렘 왕 멜기세덱을 만나요. Pada saat itu ada seorang raja Salem bernama Melkisedek. 성경은 그를 지극히 높으신 하나님의 제사장이다. Alkitab menulis Melkisedek ini adalah seorang imam Allah yang maha tinggi. 이 멜기세덱이 아브라함을 축복합니다. Dan Melkisedek memberkati Abraham katanya. 천지의 주제시요 지극히 높으신 하나님이여 아브라함에게 복을 주옵소서. Diberkatilah kiranya Abraham oleh Allah yang maha tinggi, pencipta langit dan bumi. 그때 아브라함이 하나님께 11조를 감사함으로 하나님께 드렸어요. Dan pada saat itu, dengan penuh ucapan syukur, Abraham memberikan kepadanya 1/10 dari semuanya. 또 소돔 왕이 아브라함에게 나왔습니다. Dan waktu itu Raja Sodom datang kepada Abraham. 아브라함이 고백합니다. Abraham berkata, 22절에 천지의 주제시요 지극히 높으신 하나님 여호와께서 내가 손을 들어 맹세하노니. pada ayat 22, Abraham berkata, Aku bersumpah demi Tuhan Allah yang maha tinggi pencipta langit dan bumi. 네가 주는 실 오락이 하나도 가지지 않겠다. Aku tidak akan mengambil apa-apa dari kepunyaanmu itu, sepotong benang pun tidak. 이 아브라함은 하나님을 바라보고 하나님을 의지하는 사람. Karena Abraham adalah seorang yang selalu memandang Tuhan dan bersandar kepada Tuhan. 그리고 세월이 많이 지났습니다. Waktu berlalu, 근데 여전히 아브라함에게 응답이 안 왔어요. namun ternyata tetap saja Tuhan belum memberkati Abraham. 아브라함에게 하나님은 분명히 큰 민족이 되겠다고 하셨는데 아브라함에게는 자식이 없었습니다. Tuhan berjanji bahwa Abraham akan dijadikan bapa segala bangsa, namun masih saja belum dikaruniakan seorang anak. 창세기 15장 1절에 하나님이 이 아브라함에게 또 말씀하십니다. Pada ayat 1 dari pasal 15, Tuhan berkata, 창세기 15장 1절 같이 한번 읽겠습니다. mari kita baca sama-sama Kejadian 15 ayat 1. 시작. Kemudian 이후에 datanglah 여호와의 firman 말씀이 Tuhan kepada 환상 Abraham 중에 dan suatu 아브라함에게 penglihatan. 임하여 Janganlah 이르시되 takut Abraham, 아브라함아 akulah 두려워하지 perisaimu, 말라. upamu akan 나는 내 sangat besar. 방패요 너의 지극히 큰 상급이라. 아멘. 하나님이 우리의 방패가 되시고 큰 상급이 되십니다. Bahwa
Allah kita adalah perisai kita dan ialah yang memberikan kita upah yang besar. 그때 아브라함이 얘기합니다. Dan waktu itu Abraham menjawab, 예, 하나님이 내게 이 후손을 자식을 주시지 않으셨기 때문에 나의 종 엘리에셀을 상속자로 삼겠습니다. dan Abraham berkata begini, Tuhan, Engkau belum memberikan kepadaku seorang anak, untuk itu aku akan mewarisi rumahku kepada Eliezer hambaku. 4절에 여호와 하나님이 말씀하셨어요. Namun Tuhan menjawab ayat 4, 그 사람이 아니야. bukan, dia bukan ahli warismu. 아브라함 너의 몸을 통해서 날짜가 상속자가 되리라. Melainkan anak kandungmu lah yang akan menjadi ahli warismu. 하늘을 봐라. Lihatlah bintang di langit. 우리로 무뼈를 셀 수 있나 보라. 내 자손이 이와 같으리라. Jika engkau dapat menghitungnya, maka sebanyak itulah nanti keturunanmu. 아브라함이 여호와를 믿으니 여호와께서 그를 의로 여기셨다. Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya. 아브라함은 하나님의 이 언약하심이 무엇인지를 바라보았습니다. Abraham tahu apa perjanjiannya kepada anak-anaknya. 우리가 영적 아브라함의 후손으로 하나님의 이 축복을 받게 된 것입니다. Kita semua telah menjadi para para keturunan rohani Abraham. 자, 로마서 4장 13절 우리 말씀 한번 찾아볼까요? Mari kita cari bersama-sama Roma 4 ayat 13. 로마서 4장 13절 Roma 4 ayat 13. 같이 읽겠습니다. 시작. Sebab 아브라함이나 bukan 그 karena hukum Taurat 후손에게 telah 세상의 diberikan janji 상속자가 kepada 되리라고 Abraham dan 하신 keturunannya 언약은 bahwa ia akan 율법으로 memiliki 말미암은 dunia, 것이요 tetapi karena 오직 kebenaran 믿음의 의로 berdasarkan iman. 말미암은 것이니라. 아멘. 그래서 하나님은 이 아브라함이 믿음으로 말미암은 이 축복 속에 들어가게 하신 거예요. Jadi Tuhan berkata bahwa Abraham ini telah diberkati oleh karena imannya. 우리를 영적 아브라함의 후손으로 불러주신 것입니다. Dan ingat, kita semua dipanggil sebagai keturunan Abraham secara rohani. 그때 아브라함이 이것을 어떻게 제가 알고 또 확신하겠습니까? Dan kita pun bisa melihat bagaimanakah caranya kita untuk bisa sadar akan hal ini. 그때 하나님이 아브라함에게 명령하시는 거예요. Dan pada saat itu Tuhan pun berfirman kepada Abraham. 9절의 말씀에 보면 Ayat 9. 3년 된 암소, 3년 된 암염소, 3년 된 숫양과 산비둘기, 집비둘기 새끼를 가져와라. Ambillah bagiku seekor lembu betina berumur 3 tahun, seekor kambing betina berumur 3 tahun, seekor domba berumur 3 tahun, seekor burung tekukur, dan seekor anak burung merpati. 아브라함이 그것들을 가져다가 쪼갠 것을 서로 맞대어서 놔뒀어요. Dan diambilnya semuanya itu bagi Tuhan dan dipotong 2. Lalu diletakkan bagian-bagian itu yang satu di samping yang lain. Tapi burung tidak dipotong 2. 이것은 고대 시대에 계약을 맺는 하나의 방법 중에 하나입니다. Jadi apakah ini? Ini adalah cara untuk membuat suatu perjanjian di zaman dahulu kala. 그럼 여기서 염소를 반으로 쪼개가지고 그것을 옆으로 이렇게 벌려놓습니다. Jadi di sini kan kambingnya itu dipotong 2, lalu dibagi 2. 그럼 어떻게 되겠어요? Kira-kira apa yang terjadi jika itu 그 dibuat 짐승과 begitu? 짐승 사이는 피로 가득하겠죠. Pasti di tengah-tengah belahan itu penuh dengan darah. 그 약속의 대상과 함께 손을 잡고 그 사이를 지나가는 거예요. Jadi dua orang yang membuat perjanjian itu harus berjalan di tengah darah itu. 예를 들어서 Contoh, 우리 아폴리하고 저하고 약속을 하는 Apli dan saya ada janji. 그 사이를 손잡고 지나가요. Dan kita pun akhirnya harus berjalan di tengah darah itu sama-sama. 약속을 어기면 어떻게 됩니까? Kalau misalnya salah satu dari kita mengingkar janji, 이 짐승처럼 될 것이다. dia akan menjadi sama seperti binatang yang baru dibelah 2 ini. 고대사의 하나의 중요한 계약을 맺는 방법 중에 하나였습니다. Itu adalah salah satu cara dari beberapa cara yang dipakai untuk perjanjian di saat itu. 근데 아브라함이 하나님께 이 짐승들을 쪼개면서 피 흘리는 희생 제사를 하나님께 드린 거예요.
Namun ternyata melalui perjanjian yang dibuat Allah dengan Abraham ini, Tuhan juga menunjukkan korban darah 근데 itu 그 apa. 짐승들에게 불을 붙이지 않고 기다렸습니다. Pada saat itu, tidak langsung dibakar hewan tersebut. 하나님의 임재하심을 기다린 것이죠. Namun mereka menunggu hadirat Tuhan. 근데 그 위에 피 냄새를 맡고 솔개가 이렇게 덮치는 거예요. Dan pastinya burung-burung buas, burung elang akan datang mencium 네. bau itu. 큰 독수리를 말하는 거예요. Seperti elang besar. 그것이 와서 그 짐승을 해치고 쪼아 먹으면 어떻게 됩니까? Apakah yang terjadi jikalau burung buas itu memakan melahap korban 하나님께 tersebut? 드리는 예물이 부정하게 되는 거예요. Itu akan mencemarkan korban-korban Allah. 그래서 그것을 아브라함이 열심히 냅니다. Jadi pada saat itu Abraham harus bersikeras untuk mengusir burung-burung buas itu. 히브리서 9장 18절과 22절을 말씀하고 있습니다. Dan di dalam Ibrani 9 ayat 18 menulis, 첫 언약도 피 없이 세운 것이 아니다. itulah sebabnya, maka perjanjian yang pertama tidak disahkan tanpa darah. 모세가 율법대로 모든 계명을 온 백성에 말한 후에 송아지와 염소의 피, 붉은 양털과 우슬초를 취하여 두루마리로 온 백성에게 뿌렸다. Sebab sesudah Musa memberitahukan semua perintah hukum Taurat kepada seluruh umat, ia mengambil darah anak lembu dan darah domba jantan serta air dan memercik kitab itu. 하나님께서 범죄한 아담과 하와에게 창세기 3장 15절에 중요한 언약을 주셨어요. Kita ingat bagaimana Tuhan memberikan perjanjiannya kepada Adam dan Hawa pada pasal 3. 여인의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이다. Bahwa keturunan perempuan itu akan meremukkan kepala ular itu. 그리고 가죽옷을 취해서 그들의 허물을 덮어주셨어요. Dan Tuhan pun membuatkan baju dari kulit hewan. 하나님께서는 아벨의 제사를 받으셨어요. Kan Tuhan juga menerima korban Habel. 양의 피 흘리는 제사를 받으십니다. Dia menerima korban di mana ada lumuran darahnya di situ. 타락한 시대에 하나님은 노아를 방주에 태우셨어요. Tuhan juga telah menyelamatkan Nuh di dalam bahtera. 그때 방주에서 나온 노아와 그의 가족들 하나님께 희생 제사를 드립니다. Pada saat itu Nuh dan keluarganya pun mempersembahkan korban persembahan di atasnya. 그래서 이거는 언약의 피라고 말합니다. Dan berkata bahwa inilah perjanjian darah. 그래서 이스라엘 백성들이 장막 안에서 하나님을 섬길 때 그 거룩과 그 모든 집기들에게 피를 뿌립니다. Dan di sini juga menulis setelah setelah mereka mengambil itu, semuanya itu dipercikan darahnya. 히브리서 9장 22절에 율법을 따라 모든 물건이 피로서 정결하게 된다. Dan Ibrani 9 ayat 20 berkata, inilah darah perjanjian yang ditetapkan Allah bagi kami. 피 흘림이 없은즉 제 사함도 없느니라. Segala sesuatu disucikan menurut hukum Taurat dan tanpa penumpahan darah tidak ada pengampunan. 그래서 피 흘리는 하나님의 희생 제사에 대한 이 영적 의미가 아브라함에게 전달되는 것입니다. Jadi kita bisa lihat bahwa penumpahan darah ini adalah satu cara untuk membebaskan dosa melalui Abraham. 12절에서 17절 창세기 15장 12절에서 17절까지의 내용이에요. Dalam Kejadian 15 ayat 12 sampai 17. 해가 질 때 흑암과 두려움이 임하였습니다. Menjelang matahari terbenam, turunlah kegelapan meliputi Abram yang mengerikan. 하나님께서 아브라함에게 말씀을 주십니다. Dan Tuhan berfirman kepada Abram, 장차 앞으로 되어질 일들을 알게 하시는 거예요. aku akan memberitahukan kepadamu sesuatu yang akan terjadi. 내 자손들이 이방인에서 객이 될 것이다. Bahwa keturunanmu akan menjadi orang asing dan menjadi budak di sana. 그리고 내 자손들이 400년 동안 괴롭힘을 당하게 될 것이다. Selama 400 tahun mereka akan diperbudak dan dianiaya. 그리고 하나님이 말씀하세요. Tuhan berfirman,
그들이 섬기는 나라를 내가 징벌하겠다. Namun, namun aku akan menghalangi mereka. 그리고 내 자손들이 큰 재물을 가지고 올 것이다. Dan bahwa umat-umatmu itu akan mempersembahkan korban yang besar. 이 약속의 말씀 그대로 하나님께서 모세를 통해서 이 애굽 땅에 10가지 재앙을 일으킵니다. Jadi Tuhan pun akhirnya menunjukkan semua ini kepada Abraham dan juga 10 tulah-tulah itu. 이스라엘 백성들이 큰 재물을 가지고 출애굽을 하게 됩니다. Dan akhirnya kita tahu bahwa bangsa Israel pun akhirnya keluar dari Mesir. 그리고 어디로 갑니까? Kemana? 가나안 땅으로 갑니다. Ke tanah Kanaan. 16절에 내 자손이 4대 만에 땅으로 돌아오리라. Ayat 16 berkata bahwa tetapi keturunan yang 4 itu akan kembali 이 땅이 어디입니까? ke sini. 아브라함이 지금 서 있는 이 땅, 가나안 땅을 의미하는 거예요. Ke sini. Tempat itu adalah tempat Kanaan karena waktu itu Abraham di Kanaan. 근데 이곳에 아모리 족속들이 있는데 아직 제약이 가득 차지 않았다. Namun sebelum itu, kedurjanaan orang Amori itu belum genap. 하나님의 심판이 임하지 않았다는 거예요. Artinya murka Allah belum turun atas tempat itu. 하나님의 백성들 입장에서는 가나안 땅을 정복하는 거예요. Dan sebenarnya Tuhan telah melihat bahwa Kanaan telah ditaklukkan. 근데 가나안 땅에 살고 있는 사람들에게는 하나님의 징계와 징벌이 임하는 겁니다. Namun Tuhan telah menjatuhkan hukuman kepada Kanaan. 하나님의 이 언약은 반드시 성취되어집니다. Karena perjanjian Allah harus digenapi. 그러고 나서 하나님은 이 모든 말씀을 하시고 햇불이 그 짐승들 사이로 지나가게 되는 거예요. Dan akhirnya ketika firman Tuhan pun turun atas Abraham, maka turunlah Allah dengan kuasanya melalui binatang yang dibelah dua. 그날에 여호와께서 아브라함과 더불어서 언약을 세우셨어요. Dan pada saat itulah Tuhan pun akhirnya membuat perjanjiannya dengan umat-umatnya. 이 하나님의 언약하심이 반드시 성취되어집니다. Dan perjanjian Allah itu benar-benar digenapinya. 자, 출애굽기 6장 7절에서 8절 말씀 우리 한번 찾아보겠습니다. Seperti dalam Keluaran 6 ayat 7 sampai 8. 출애굽기 6장 7절에서 8절 말씀. Keluaran 6 ayat 7 sampai 8. 자, 같이 읽겠습니다. Mari kita baca bersama-sama. 너희를 Aku 내 akan mengangkat 백성으로 kamu menjadi 삼고 나는 umatku 너희의 dan aku 하나님이 akan menjadi 되리니 Allahmu. 나는 애굽 supaya kamu 사람의 무거운 mengetahui 짐 bahwa 밑에서 akulah Tuhan 너희를 Allahmu 빼낸 yang 너희의 membebaskan kamu 하나님 dari 여호와인 terjebak 줄 seorang Mesir. 너희가 Dan aku 알지니라. akan membawa 내가 kamu ke negeri yang 아브라함과 dengan sumpah telah 이삭과 kujanjikan 야곱에게 주기로 memberikannya 맹세한 kepada 땅으로 Abraham, Ishak, dan 너희를 Yakub. 인도하고 Dan aku 그 akan 땅을 memberikannya 너희에게 kepadamu 주어 untuk 기업을 menjadi 삼게 하리니 milikmu. 나는 Akulah 여호와라 하셨다 하라. 아멘. Amin. 오늘 주목해서 우리가 보아야 될 말씀은 아브라함에게 그 후손에게 주기로 약속한 땅을 주겠다라고 말씀하십니다. Yang harus kita fokuskan di sini adalah Tuhan telah berjanji bahwa aku akan memberikan tanah yang telah kusumpahkan itu. 하나님께서 언약하신 그것을 반드시 이루는 것입니다. Tuhan benar-benar menggenapi semua janji-janjinya. 우리가 그 언약의 완성이 되시는 예수 그리스도를 통해서 우리가 구속 곧 죄 사함을 받았습니다. Dan kita semua melalui perjanjiannya yaitu melalui anak dombanya yaitu Yesus Kristus kita semua telah dibebaskan. 아멘. 그래서 성경을 우리가 주목해서 볼 것은 이 모든 아브라함의 개인의 어떤 가정사를 얘기하는 것처럼 보이지만 이것을 통해서 하나님의 구원이 선포되어진다는 거예요. Untuk itu saat kita melihat firman Tuhan, kita bukan hanya terfokus dengan cerita keluarga Abraham, tapi kita bisa melihat perjanjian Allah melalui Abraham. 하나님의 백성을 끝까지 인도하시고 그 언약을 반드시 이루시는 것입니다. Dia terus-menerus menuntun umat-umatnya dan akan selalu mengiring umat-umat. 우리는 하나님의 택한 주님의 백성들입니다. Kita semua adalah umat-umat Allah yang sudah dipilih Tuhan. 우리는 언약의 백성입니다. Kita adalah umat perjanjian. 아멘. 우리 옆 사람 축복합시다. Mari kita memberkati satu sama lain. 당신은 언약 백성입니다. Anda adalah umat perjanjian. 아멘.
하나님께서는 우리를 위해서 모든 것을 이루어 주시는 거예요. Dan Tuhan pun telah memberikan ini semua kepada kita. 우리 마지막으로 성경을 찾겠습니다. Mari kita membaca ayat-ayat selanjutnya yang 시편 terakhir. 57편 1절에서 5절까지 말씀입니다. Mazmur 57 ayat 1 sampai 5. 시편 57편 1절에서 5절 Kita baca bersama-sama. 우리 같이 함께 읽도록 하겠습니다. Ayat 1 sampai 5. 시작. Untuk 하나님이여 pemimpin 내게 Tuhan, 은혜를 menurut lagu, 베푸소서. jangan 내게 memusnahkan 은혜를 hitam dari 베푸소서. Daud. 내 Ia lari 영혼이 daripada 주께로 Saul ke dalam 피하되 gua. 주의 날개 Kasihanilah 그늘 aku, 아래에서 ya Allah, 이 재앙들이 kasihanilah aku, 지나가기까지 sebab kepadamulah 피하리이다. jiwaku berlindung. 내가 지존하신 Namun 하나님께 sayapmu aku akan 부르짖으며 sampai berlalu 곧 나를 pengajaranku. 위하여 모든 Berseru 것을 kepada 이루시는 Allah yang Maha Tinggi, 하나님께로다. kepada Allah yang 그가 하늘에서 menyelesaikannya 보내사 bagiku. 나를 Dan yang 삼키려는 mengirim 자의 utusan dari 비방에서 surga 나를 menyelamatkan 구원하실지라. aku. Mencela orang-orang 하나님이 yang 그의 menginjak-injak 인자와 aku. 진리를 Selah, kiranya 보내시리로다. Allah mengirim 내 kasih 영혼이 karunia. 사자들 가운데서 Aku 살며 terbaring di 내가 tengah-tengah 불사르는 singa 자들 yang 중에 suka 수도 menerkam 누웠으니 anak-anak manusia. 곧 사람이 Dirinya 아들들 laksana 중에 tumpuan panah, 그들의 의의 dirinya 창과 화살이요 tinggikanlah 그들의 dirimu 혀는 mengatasi langit, 날카로운 ya 칼 Allah. 같도다. Biarlah kemuliaan-Mu 하나님이여 주는 mengatasi 하나님이 seluruh bumi. 높이 들리시며 주의 영광이 온 세계 위에 높아지기를 원하나이다. 아멘. 하나님께서는 우리를 통하여서 모든 것을 이루시고 또한 우리를 지키시는 것입니다. Tuhan akan terus-menerus melindungi kita dan melaksanakan semuanya melalui kita. 아브라함은 하나님을 믿음으로 의로운 자라 칭함을 받았습니다. Dan oleh iman Abraham pun telah dibenarkan. 우리를 영적 아브라함의 후손으로 세워주셨어요. Kita semua adalah keturunan Abraham secara rohani. 여러분이 그 언약 붙잡고 여러분 모든 삶 속에 하나님께서 이루시고 승리의 길로 이끌어 가실 줄 확신합니다. Dan saya percaya bahwa Tuhan akan memakai kita semua untuk berjalan di dalam iman kebenarannya. 기도하겠습니다. Mari berdoa. 아버지 하나님 감사합니다. Ya Tuhan, Bapa kami, terima kasih. 우리는 때때로 눈앞에 보이지 않고 또 우리의 계획대로 되어지지 않을 때가 있습니다. Ada saat-saat ya Tuhan di mana banyak hal terjadi tidak sesuai dengan kehendak kami. 우리의 영적인 눈을 열어서 하나님의 더 크고 높은 계획들을 발견하게 하여 주옵소서. Namun bantulah kami untuk dapat membuka mata kami melihat rencana Tuhan yang lebih besar. 언약의 하나님께서 우리를 완벽한 길로 인도하실 줄 믿습니다. Kami yakin dan percaya bahwa Allah yang sempurna akan terus menuntun kami dalam jalan kesempurnaan. 말씀을 붙잡고 나아가는 우리 모든 성도님들이 한 주간 승리하게 하여 주옵소서. Bantulah kami semua jemaat-jemaat-Mu untuk hidup di dalam kemenangan. 성령 충만함과 하나님의 지혜를 허락하여 주옵소서. Dan berikanlah kepada kami urapan Roh Kudus setiap hari. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus 하나님 아버지의 사랑하심과 dan dengan cinta kasih dari Allah Bapa, 성령님의 역사하심이 dengan karya Roh Kudus, 언약의 백성으로 언약의 길을 걸어갈 akan turun kepada seluruh umat-umat-Mu yang berjalan dalam jalan perjanjian. 모든 주님의 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. Dan akan turun kepada seluruh umat-Mu mulai sekarang sampai selama-lamanya. 아멘.